anything you do, we still talk about it. Kikombe cha umbea kimeshadunda mezani, yani chai ya moto show, chai ya moto show. Oh yes, kohana temeroreri wa Just Kenya Official TV netoshoke orege thini wa mitambo ni mukoro mumendete muno ya sheshenino ya Just Kenya Official TV o haria tukuhiaga mohoro mothe maria maranika thini wa nenda cito cio kinyaneria na ni ati mothe rucini ni twakorwo tukirokera mohoro mage thini wa nenda cito na ni ati haya nenda ya mundu gwito Samidoh he Facebook account ya mundu gwito Samidoh o ta kawaida uri akihianaga mohoro maria makoragwo kana ni to story tugitiga andu ingi muno mageturo ni mbaru ngimani ciagutheka muno ni undu wa to story tu na ningi o hau ni urakimenya story ira iragithi na mbere ya mundu gwito Jeff Mwathi uri urakorirwo akigwa kuma gorofa yake ri kumana na story ira kihianitwo no ningi andu magakorwo magithie na mbere gusambaza kindu kireto #ya Justice for Jeff ona ningi kiuga atiriri Justice for Jeff nigetha akione oho kihoto giake no riu uhoro ndukiri hau o uria Samidoh akiheanaga story ciake cia guthekania muthenya ucio ri ni arakorirwo akiheana story ya mundu gwitwo Shifo uria arakihenire mundu ucio ugwitwo Shifo na arakiheanaga story kega muno karia karagitigira andu ingi muno magitheka no he mundu umwe thini wa comment section arokire comment Justice for Jeff Samidoh don't let this soul without justice na hau no ho mundu gwitwo Foi PHOI mundu gwitwo Foi arokire comment atiriri uliona wapi uncle akisaidia nephew wacha Samidoh akule mabibi wake polepole justice ni God tu apeane hii ni Kenya ndugatigirio hau tondu Samidoh ri gwiciria arathiaga na mbere akiroraga comment ici ndarakorana na comment ya mundu gwitwo Regina hamwe na Foi riu we handu ha Samidoh ri Samidoh ni araukia aracokia comment ino arauga atiriri waria ta atumia aria atano mandiko maugaga mari akĩgũ yani Samidoh aracokeire mundu gwitwo Foi aramwira waria ta atumia aria atano mandiko maugaga mari akĩgũ woi mundu gwitwo Foi aragicokia ringi aracokeria Samidoh aramwira kaba gukiga gukira kuhinga tawe ni ndina kimenyo arakiugaga hau no riri kuringana na comment ino ona ningitaurani ati mundu gwitwo Samidoh ni aronekana kabisa ni arafuatirira Justice for Jeff nigetha kiona ni atiriri Jeff uyu Mwathi ri kana Jeff Mwathi ni ukorwo na kihoto giake thini wa undu uyu urakorirwo kimuhanikira njira moni waku thini wa comment section tutigutirirwo hau no riri tugukorwo tugicoka ringi kahinda gatari karaya ndukaume mitambo-ini korwo subscribe tonane kahinda kangi gatari karaya.